En los años que llevamos de experiencia en este campo, en las estufas es bastante común que se arruinen los controles. Los controles son los que regulan la intensidad de la temperatura y del fuego que se produce en cada hornilla. En este caso, en Condominios Olympus reparamos las dos hornillas grandes con sus respectivos controles y además los platos que llevan en la parte de abajo. Recuerde que hacemos la reparación de electrodomésticos en su propio hogar y con garantía. Somos soluciones para su hogar. Llámenos al 97 56 30 74. Y siempre la calidad es nuestra mejor publicidad.